okfal zomin ókkol loiyóre arekkán zomin loi bodoler. Hondi loi buli hoilé mosóit bíça loiyóre korib baijja zomin híyan ar báiyor híyan asé de híyan, kintu híyan okfal zomin no. Okfal zomin ar asé de mosóitor híyan ar dure. Toi yián loi bodola kala forer hoilé hásor gán loi. Manúic íba de asé ekkán. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, mosjidor zomin, okfor zomin, mosjidor dháke uggwá maincóttu zaga asé, zaga yíanor dara musolli ókkolor uore nuksan aiyér, mosjidolla nuksan aiyér. Mosjidor mazé arekkán zomin asé dure. Toi zaga yían loiyóre mosjidolla maslahatolla, ammotun nasor faidalla, zaga yíanore istebdal gora zaibo né, falda zaibo né, bodola bodoli gora zaibo né? Yían de báiya sual añí onorar muúntu, añár báiya sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé hámica añárattún, yáni, e hotágan kiyal gora foribó, honikiyá honó ciz okfo di félaiye dóro. Zibá wakef asé, malik asé, íbar honó dohól no táke. Mosjid komitir mazé zaibo goi mosjid, honikiyá zodi mosjidor mazé honó zomin okfo goijjé dóro, honó ciz okfo goijjé, yían mosjidor andar ói zaibo goi, ei ciz yíanor malik mosjid. Mosjid mani mosjidor komiti ola ari, ítara edara goribo, saá sita goribo, mosjidor lafor mazé, nafar mazé hóssa goribo. Malik wakef zibá asé, íbar honó dohól nai ciz yíanor mazé, e hotágan añárattún mukoddama hásiyote zana foribo. Zani baade, ehón onor masalar mazé aiyí. Ehón mosjid komiti iye tasorruf goribo de zaga yían. Te mosjidor la buli ziyán beci anfa ó, ziyán beci faida ó, ciz yíanor mazé okfo zomin yían bodola bodoli goron, faldon, yíanor mazé honó kisíma haraj nai. Fukahaye keram ókkole ijazot diye. Lekin hodin curutor benar uore. Yáni ze cizzán loiyóre tuñí ki gorór, faldor, honnán beci nofa, honnánor mazé beci nofa. Ki ziyán onore lor, uán diyóre, yíanor mazé beci laf, naki one yá ehón orijinal ziyán asé, yíanor mazé beci laf? Buijjó né hotá? Tóile ziyán beci laf, ei kettór boddo nozor gorí komiti olaye okfo zaga yíanore tadil tobdil gorór mazé honó kisíma haraj nai. Zodi mosjidor nofa zodi, anfa zodi beci ódde óile, nofa beci ódde óile. Zodi faille musolman dec zodi ódde óile, kazir ezine goille bála beci. Kuthor mazé yíanor mutalleka mamela tuli diya zaibo. Kuthé ciz yían faisala goribo, musolman kazi coracori buzé de endilla. En zodi ódde óile beci bála. Tóile yá to mosjid bañdibálla buli óre, yáni diye mosjid, mosjid tuli félaiye dóro. Tói sair bák gorí óre ek bák tuli félai de noó foribo. Masalan, mosjid bade, mosjidolla buli óre okfo goijjé otóba dar etimhánalla okfo goijjé dóro zaga ekkán. Yíanor mazé bena ói giyé goi. Tokriban sair bák gorí ek bák en noó foribo. Ar óilde ki, okfo zaga yían loiyóre ó arekkán loi tuñí falda de yían ciz yíanor mazé gobone fahec mani beci íte zaga yíanor mazé faida uthar, zibáye tobdil goittó sar, ítar faida beci, ítar nofa beci, mosjidor zaga yíanottún aró endilla noó foribo, gobone fahec noó foribo. Ín corot, istebdalolla buli óre. Buijjó né hotá? Mosjidor zaga loiyóre, okfor zaga loiyóre, Ekkán zaga loiyóre fal doonor baade ín corot. Tóile one hon de ki zaga yían kurac foille, mosjidor hono ciz, manúic añça uça goille, manúic íba ekkana, yáni simple amikká manúic íbaye ek zaga ín loiyóre ki gore, galali gore. Ei hono ciz mosjidor ére ítar zominor mazé gile, Te ziyánor duara ítarattú mosjidor maslahalla fal da foribó. Tóile one zaga ziyán loi fal dor, honnán beci faida mosjidolla? Yián beci naki uán beci? Zodi yián beci ódde óile one fal donor baade hono kisím ki nai, haraj nai. Fukaha keramore ejazot diye. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.